Ntov maib phaij lawm, xyoob pom lawm. Cov npua kaw no ua tau hauj lwm na. Nom lawm cov no na, tib co nom nkaus xwb lawm. Cov npua kaw no ntov tej no ua tau. Pom nyuaj yom. Tib doo tsis zoo ua li. Tsis tau li los sab no. Ib tug xuas txuas ho ib tug xuas taus lawm. Ntov xyoob. Tuaj ua hauj lwm luaj ntawm Khaib poj Nab Cav no na. Txiav nyuaj tiag, coj nej mus saib yog tho kev na no na. Ib tug tho rau ib tug xuas taus txiav lawm. Ua sab hauv nab cua. Pom ces ntxhov npaum no, leej twg tsis tau dawj hauv paus maib phaij ces saib peb dawj no lawm. Npua. Ntawm koj tsis tau muaj tawv nyuj ua rau, xuas tawv npas laus ua rau. Lom zem tas tas lawm. Yuav vau no txog sab pem vau no. Txiav kom tuaj hauv nab. Sab tiag tiag lawm. Muaj ob yawg tseem pais nqa taus tuaj ntxiv thiab nqa txuas tuaj ntxiv lawm. Ob yawg pem no lawm tseem nqa, nim no ob rab txuas ob rab taus tuaj ntxiv lawm. Nqa txuas nqa taus tuaj ntxiv lawm. Tsis meej, qhaum nyeeg kuv tau mab yus na phub ntom. Pais pais, ua kuv yuav yees duab lawm. No. Ntawm neb ces mus tho sab pem txiav sab pem tuaj xwb. No ces lawv tso tej tsob ntxhov mus no rau yus ua hauj lwm ua tsis tau ces cov huam nab loj hlais caj pas xwb ces nyuaj tas zog lawm. Nab loj ces cov rau khau ntxiv ces ncaws. Txhoj puab na hlawv hauv no tam sim no ces tsis tuav li, tseem laib txhoj sib ywg. Nom npi lawm. Tseem nco pa los yuav tsis tuav. Nuj, nab nqa dej tuaj ziab nab lais. Koj tus neeb kho koj, qhov nyuag roj tsheb hlawv qhov no tod xwb tsuas kawg ib khob xwb los. Ib pliag ces peb pab no raug tua thiab muag ntag ho. Faub na, faub na, tsis loj lawm, faub. Txhob tsawm hauv na. Hauv na, faub na. Nqa dej tuaj tso, nqa dej tuaj tso. Pliag peb tau plaub teg ho lawm. Txhob tsawm na, ib tsam vau los tsuab hauv no na. Vau kiag lawm, muaj ceem tas. Tsis nco qab thaij thaum lub sij hawm yog ntov yuav vau ntawd rau nej saib na. Ua nyuaj tas zog li lawm. Qab nws tsa taw hlo li qhov pom no lawm. Tiag.